zana asé, fen hon gorí de yíanor babote añáttu zana asé, hílla hoilé añára hondilla gorí son goijjum. Dóile añáttu kes yíanor babote, e kes yíanor babote añáttu furafuri zana asé. Héen goillé hondilla gorí hoiyum. Añáttu gasóttu foijjílam de yar age, híyanor babote añáttu zana asé. Híte íbaré maijjíl de híyanor babote añáttu ki goijjíl? Zana asé. Híte añáre elzam lagail de híyanor babote añáttu ki zana asé. Héen goillé hás gorí pattern ibá somol óibo no. Oke, añára sai. Sobse foila añára structure ibá sai. Subject plus verb to be plus aware of plus other word. Subject uggwá táibo, tarfor verb to be, am, is, are, was, were, verb to be uggwá táibo, tarfor aware of plus tarfor other word. Aware of mani óilde zana asé. Honó ekká maincóttu zana tágon, híbar hoó de aware of. Añáttu zana asé. Subject bade zeni verb to be uggwá ladi, aware of uggwá ladi mane. Oke, añára sain dóile example sailé añára buzí mane. Oke, example sai añára. Number 1 or mazé asé de, I am aware of repairing fan. I am aware of mani añáttu zana asé. Repairing, repairing mani hon goron, zehón hóraf óiye, íbaré hon goron hoó de repairing. Dóile fan, añáttu fan goron, fan hon goron de yíanor babote añáttu ki asé? Zana asé no? I am mani añí, aware mani zana asé. Dóile repairing mani hon goron, fan mani fan. Añáttu fan hon goron de yíanor babote ki zana asé? I am aware of repairing fan. Añáttu fan hon goron de yíanor babote ki zana asé? Number 2. Number 2 mazé de, I am aware of about this case. Añáttu kes yíanor babote, e kes yíanor babote añáttu zana asé. Honó ekká mamela, mamela yíanor babote añáttu ki zana asé? I am aware of about this case. Añáttu kes yíanor babote añáttu ki asé? Zana asé. I am aware of, añáttu zana asé, about babote, this case, this plus noun asé, this plus noun aile íba demonstrative adjective, this case, e kes yíanor babote añáttu ki zana asé, no? Oke. Number 3, 3 nombor sai. He is aware about Rohingya Muslim. Hítattú zana asé about babote Rohingya Muslim. Rohingya Musolman babote hítattú ki asé? Zana asé. He is aware of. Hítattú zana asé about babote Rohingya Muslim. Rohingya Musolman babote, Rohingyar babote hítattú ki zana asé no? Subject hín lari lari onno onno banai fariba. Ebele beca beci banai fariba. Hín honno dur giyano. Oke, number 4 sai, 4 nombor. She is aware of her husband. She is aware of her husband. Híbattú zana asé, híbar kiyór babote, beçar babote híbattú zana asé. She is aware of mani híbattú zana asé about her husband. Híbar beçar babote híbattú ki zana asé, híbar beça hondilla, yáto gom hóraf ze honó ekkánor babote, híbattú beçar babote híbattú zana asé. Masal, I am aware of my wife. Añáttu añár bor wife or babote zana asé. Hílla no hossan, no ne, hílla hossan gorí fariba. Number 5 sai. He is aware of falling in the tree. He is aware of mani hítattú zana asé. Falling mani foijjíl de yían. Falling mani ki? Foijjíl de yían in the tree. Gasóttu foijjíl de yían babote hítattú ki asé? Zana asé. He is aware of mani hítattú zana asé. Falling, foijjíl de, in the tree, gasóttu foijjíl de yían babote hítattú ki asé? Zana asé. Keno? Number 6, 6 nombor. We are aware of climb the tree. Añárattú zana asé. Kiyóttu? Climb, uthílan de, the tree. Gasór mazé uthílan de yíanor babote añáttu ki asé? Zana asé. We are aware of. Añárattú zana asé. Climb, uthílan de yíanor, the tree. Gasót uthílan de yíanor babote añáttu ki zana asé keno? Aicór buzá zon no buzíle hoit fariba. Házir video share goijjón, zara follow no tara follow goijjón no. Onno zon hassé hámaká onora share gorí dim, baiththá sáñse gorí buzái di, 2-3 minitor mazé. Kiyólla hoilé onora sentence onora banai fariba. Añára zodi honó zon hotá hoór dile, añáttu zana asé, hoilé I am aware of bade onno hotá engla diba no? Házir onora aicá gorí cúndor saiba ar follow goríba no, share goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Thanks for watching the video.